Nehua te tūpāpaku o Nelson Mandela ki te ūkaipō i tipu ake ai ia, arā ki Kunu. Ko Amorangi Desmond Tutu tētahi i whakapuaki kōrero i te taha o te rua o Mandela, ā, hei tāne ehara i te mea me tā kupu ki tētahi kohatu whakamaumahara ki a Mandela, i te mea ka toitū kē ngā maharatanga ki a ia i roto i ngā ngākau o te marea. Anei rā a Anzac Pikia. Tana hīkoi whakamutunga ki tōna okiokinga i tōna whenua tupu. Ka whea nei ngā tau ngā whakaritenga mō tana uhunga e whakahaerehia ana i whakatūngia ai te whare nui nei i ngā rā tata nei. I mua rā kua tōtara wāhirua tōna whānau, heoi i tana karakia whakamutunga i kotahi ai rātou. Nā tana mokopuna te kōrero e pā ana ki tōna taha māhaki. He was a great storyteller. He had a great sense of humour. During the past year, we truly missed hearing his voice. At dinner, he liked telling stories about his childhood, and he preferred the one where he would poke fun at himself. He tino manuwhiri i tae atu, he perehitini, he ariki, he kīngi, he kuini anō o te ao pouaka whakaata. Ahakoa kāore anō ngā moemoeā o Mandela kia tutuki noa, nā Perehitini Zuma te tohe nei. You will remain our guiding light, illuminating the path as we continue the long journey to build the South Africa of your dreams. They bomb the rainbow warrior. Nā te ao katoa ia i tuku ki te pō, i Waikato, he karakia whakamaumahara. Ahakoa kua kore ia, ko āna mahi, tōna wairua, ka ora tonu i roto i ngā manawa o Hākerekere, huri noa. Anzac Pikia, Te Karere. Hoi anō rā, kua āhua roa a Hone Harawira e karo ana i wā mātou pātai ki a ia e pā ana ki tana haerenga ki Āwherika mā runga i te tuarā o te pūtea a te hunga utu tāke. Kāre te kaiārahi i a Mana i tae ā-tinana ki te whakamaharatanga ki a Nelson Mandela, ki tōna nehunga rānei. Engari hei tāna i rawe tonu te wheako ki a rāua ko tana wahine a Hilda. I mau ake a Hone Harawira i a mātou o Te Karere i kō tata ake nei. Ana ka pātaitia ia kia kī mai he aha te hua o tana haerenga ki Āwherika. Waihotia tērā, tērā kaupapa ki te taha. Mēnā e tika ana kia haere, āe rā, kia haere te āhua o te ao Māori, kia haere ngā hoa o te kaupapa o Mandela, kia kawe atu ngā mihi, ngā poroporoaki, ngā roimata o te iwi ki tēnei wā tātou nei rangatira. I pēhea te wairua o te tangata i a koe i Āwherika rā? Oh, hako te pouritanga o te kaupapa me te tangi o ētahi o ngā kaumātua kuia. Ko te nuinga, ko te nuinga e waiata ana, e whakangahau ana, e whakaharihana, harihari ana rātou i a rātou anō, ā, mō te oranga o tēnei o ā tātou nei rangatira, mō ngā mahi papai, ngā mahi nunui, ngā mahi whakahirahira e mahingia nei e Madiba i te wā e ora ana ia. Te wāhanga o te tangihana ka maumahara rā koe haere ake te wā. Tū atu i te kitenga i te tūpāpaku, te mihi atu, te, te haka atu, te karanga mate atu ki a Mandela. Tū atu i tērā, ko te, ko te wairua o ngā wahine o ngā hāhi, tō rātou kaha ki te waiata, ki te karakia, ki te mihi, ki te tautoko i te oranga o ngā iwi kirimangu puta noa te rohe. puta noa tō rātou whenua. He kaha nō Mandela ki te ātete atu ki te kaiākiri, ki ō whakaaro me pēhea rā tā tātou whakamahara ake ki a ia? Nui atu i te, i te whawhai, ā, kia whakakahoretia i te, i ngā mahi kaikiri. Nui atu i tērā ko tōna aroha ki ōna hoa, tōna aroha ki ōna hoariri, tōna aroha ki ngā tāngata katoa o roto o Āwherika ki te Tonga, kia whakakotahi ai rātou i raro i te maru o te kaupapa kotahi. Nā, ki tētahi atu take, kei te kōrero koutou o Mana ki a David Tua, pēhea tērā? Kātahi anō kua hoki mai au e hoa, kātahi anō kua hoki mai. Ko tuku karere atu au ki a ia i mua o taku haerenga. Tērā, ia e aroha ana au ki a ia, e mihi atu ana au ki a ia mō ōna mahi i ngā tau ko pahure ake nei, me te mōhio anō ki ia e tautoko ana au i a ia hei, hei parata. Hara i te mea hei hoa mō Mana, engari hei parata. Hei whakamutu ake Hone, te wā hararei e aha ana a Hone Harawira hei whakanui i te Kirihimete? Ā, kia noho ki te kāinga me ōku mokopuna, ōku whānau katoa e, e whakaharihari ana i te whānau, e whakakotahi ana i te whānau, e, e whakakī kōpū me te hari anō ki i ngā iwi o, o, o roto o Muriwhenua katoa. Āe rā, me mihi atu ki a koutou o roto o Te Karere, a tōna wā ka kōrero anō. Kia ora tātou. Me te mihi hoki a Te Karere ki a koe Hone mō tō whakawātea mai i a koe.